Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita review dulu jas hujan merek Deadpak. Ini celananya warna hitam dan ini bajunya langsung ke tasnya. Wah, keren juga nih. Jadi ini tasnya bisa langsung dimasukkan ke belakang bersama dengan talinya. Simple guys. Bisa langsung ditutup. Ini jasnya lumayan tebal, bagus. Di dalamnya terdapat jaring. Nah, ini kancingnya. Nah, di dalamnya ada refleksinya, jadi aman. Tebal, lumayan bagus. Ini ukurannya L. Bagus. Jadi praktis. Tasnya nggak bakal hilang karena ada di dalamnya. Oke guys, terima kasih. Ini celananya bagus. Warnanya hitam. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.